Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi juunip aqqarngani 2015. Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsisarnerisa aasap tungaanut ingerlanneqartut una kingullersarigallassavaat, ukiassarulu aallakaatitseqqittalerumaarpugut. Tamanna qaqugorpiaq pissanersoq infokanalitsigut nalunaarutigiumaarparput. Folketingimut qineqqusaarnerit nunatsinni ingerlanneqaleruttorput, marlunngormallu unnukkut Taseralimmi qineqqusaartitsisoqarpoq malinnaalaarsimavagullu. Takussavagut partiit qinigassanngortitaasa qineqqusaartitsinerup naggaserneqarnerani naggasiutigalugit oqaatigisaat, taavalu aamma qineqqusaartut ataasiakkaarlugit minutsimik ataatsimik periarfissisimavagut imminnut ilisaritilaarnissaannik imaluunniit aamma qineqqusaaruteqalaarnissaannik. Taakku tamangajammik periarfissaannik atorpaat ataaseq kisimi pinnani. Issittoq pineqartorujussuuvoq avatangiisitsinninngaanniit Ruslandimiit allaninngaanniillu. Naalagaaffeqatigiinnerup aqqani Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut aqqusinniarnissaq. Kia noqqaassutigiummava uanga namminersuliikkusukkaluarpunga. Malinneqartussaasarmata taama ataasiakkaarlutik namminneq partiit immaqa nassuiarsinnaavaat. Kikkummitaava Sisimiunneqqaamik Ruslandimiinnissaa sulisutiginiarpat? Suliassarpassuaqarpusi inuiaqatigiinnut kalaalerpassuarnut tappavaniittunut. Neriuppunga kalaaliunermi eqqusseriaaseq eqaannerulertariaqartoq. Ilaqutariinnut oqimaaffigineqarnissaanut aqutsivigeriarlusi ilissi kisitsisit tunngasuussinnissarsi pingaarnerunngimmat. Inatsisissatsinnik sulissutigissavarput. Taamaakkami apeqqutit aamma. Tassa inuiaqatigiit kalaallit. Varetage Grønlands interesser. Aqusisiuneqartariaqarpoq. Ingen tvivl om det. Qujanaq, qujanaq, qinersisartut maanga takkuttusi aammalu ilissi qineqqusaartut. Uannut qinersinerta uanga qinerussinga isumaqassaaq akisussaassuseqartumik Folketingimi sulerusunneq. Ersarissumik aammalu angusaqarusussusermik sulisoq. Folketingimi sulineq tassaavoq tamatigoortumik suliffik. Tamannalu uanga aamma anguniassavara. Aammalu neriorsuutigalugu tamatigoortumik suliffik taanna paariassallugu. Ersarissumik kalaallit soqutigisaat anguniagaallu anguniarusuppakka. Peqataaneruneq, annertunerusumik peqataaneq kingullermik Folketingimi ilaasortaninngaanniit angussavara. Tassami kingullermik takutippaat Folketingimi ilaasortaasut Siumukkut tallimariaannarlutik taaseqataasimapput, IA-kkullu sisamariaannarlutik. Tamanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Uanga qinerussinga suli annertunerusumik sunniuteqaqataassaanga. Qujanaq. Unnummut qujanaq aamma qinersisartut Sisimiormiut maannalu aamma qineqqusaaqatigut. Tassa uani kuilaarattarlanga naggasiinermi. Nasannguaralu atillugu sulisartukkormiut, aalisartut, inuussutissarsiortut allallu, ataqqinninnera suminngaanneerneralu takutinniarlugu. Tassa Siumumi una oqariartuutigivarput siuarsaasoqartariaqarpoq, toqqissisimanartoqartariaqarpoq inuuniarnermi. Siumumi ilisimaarivarput meeqqat atuarfii, peqqinnissaqarfik allallu aningaasaqanngippat siuarsarneqarsinnaanngitsut, toqqissisimanartumik inissisimasinnaanngitsut. Taamaammat aperisariaqarpugut suminngaanniit suliffiit toqqissisimanartut pilersittarpagut nunatsinni, suminngaanniit aningaasat pilersittarpagut. Nunatsinni tassaasorivarput pinngortitap tunniussinnaasai. Alisangaappata imaluunniit pisuussut tigumaatsut. Tassa taakkuupput nunatsinni pilersuisut ilaqutariit toqqissisimasumik inuuneqarnissaannut. Taamaammat Siumumi uagut oqartariaqarpugut EU-mut allanullu: Hallo, Issittormiuuvugut, Issittumi uumasut allallu inuussutigivagut killilersuiniarnersi ilaqutariinnut Kalaallit Nunaanniittunut eqquinerluppoq, tamanna allanngortittariaqarpoq. Unnummut qujanaq, Erik nangilaassavaa. 30 sekundit ingerlaneriinnaanni oqaatigilaaginnarniarlugu una. Assortuussuteqalaanngualaartarpugut ilaatigut, kisianni aamma maluginiarneqartariaqarpoq, aamma suleqatigiissutigisinnaasavut amerlasoorpassuupput. Aamma soorlu nalunngilara Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutigisaa eqqartuussiveqarnermut tunngasut soqutiginartorujussuit aamma suleqatigiissutigikutsoorsinnaagatsigit taakkulu aamma naleqarnerusariaqarput. Aamma kalaallit immitsinnut ikioqatigiinnerusariaqarpugut, ajortut oqimaannerulersinnaveersaartariaqarpugut, ikioqatigiinnerusariaqarpugut, kivitseqatigiittariaqarpugut, namminiilivinnissaq inuiaqatigiit kissaataat aqqutissiuuttariaqarparput, taannalu anguniarlugu nunatta siumut pisariaqartippaat tamassi qinersilluarisi. Ja, I skal selvfølgelig stemme på Assut, hvis I vil stemme på et parti, der går ind for et konstruktivt rigsfællesskab. Vi går ind for at udvikle rigsfællesskabet og sørge for de bedste forhold til Grønland. Dermed også sagt, at, eller i den sammenhæng skal man også huske, at man er nødt til at være positiv i Landstinget over for Danmark, for at få det til at fungere. Ja. Altså, husk, hvem der har siddet der tidligere, og egentlig godt kunne have ændret alle de her ting, som der ikke er blevet ændret. Så, okay, ha' et godt valg. Tak for i aften. Qujanarujussuaq unnummut. Apeqqutini soqutiginartorpassuarnik qujanarujussuaq. Qineqqusaarutinni oqaaseqaatsit imatut uanga atorpakka nunarsuarmioqataaneq siunissaqarput. Tassa una pissutigalugu maani nunatsinni ilisimasagut atortuarsinnaagatsigit. Taakkulu atorlugit aamma nunarsuarmioqataalernikuugatta taakku nunarsuarmiut maani aamma ilisimasaat annertusarusullugu ilaatigut qallunaat aqqutigalugu. Taamaakkami unnummut eqqartukkagut aamma taassuma qulequttap iluaniinneri neriuppunga paasitissimassallugu taanna. Qinersilluarisilu Juaap nangikkumaarpagut. Ja, kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq tatigiullugu Folketingimi suleqqinnissamut piareersimavugut. Nunanut allanut tunngasutigut illersorneqarnikkullu oqartussaanerusariaqarpugut. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip tamanna erseqqissumik takutereerpaa aamma puisinniarsinnaatitaanerput eqqarsaatigalugu aamma danskit illersuinnginnerisa tamanna aamma takutittareerpaat nunanut allanut tunngasutigut taamaammat aamma oqartussaanerusariaqarpugut. Nunat tamalaat suleqatigiinneranni nunarput naligiissatut aamma isigineqalertariaqarpoq. Nunatsinni tunisassiaatigut nunani allani aamma tunissivissaqartinneqartuartariaqarput aammalu mattunniarneqartariaqanngillat. Apeqquserpassuit tamakku pingaarutilerujussuit Inuit Ataqatigiinninngaanniit malersoqqissallugit piareersimavugut kikkut partiinik kikkunnilluunniit Folketingimiittunik aamma suleqatissarsiorsinnaagatta. Qinersiartorluarisi juunip 18-ianni. Qanortoq qinersilluarisi ullut quliiluat qaangiuppata aammalu qineqqusaartussat sinerissami qineqqusaarluarisi aammalu qinigaalluarisi. Qujanaq unnuk manna. Aluu qinersisartoq, uanga ateqarpunga Jens Erik Kirkegaard. Tassa imminut oqaluttuareqqaalaassuunga, uanga sulisartukkormiuuvunga, sulisartukkormiut akunganni peroriartorpunga. Sulisartukkormiut ilaqutarivakka. Sulisartut eqqarsartariaasiat eqqarsartariaasinngivara. Taamaammat siuaatta aatakkuma sullisaat ullumi atorpakka. Sulliseqarlunga maaniippunga. Taamaammat nasaarfigaassi oqarniarpunga Siumut tassaavoq siuarsaanermik akerliunngitsoq. Allatulli akiligassaqarpugut, allatulli meeqqagut toqqissisimasumik inuuneqartikkusuppagut, taamaammat sulisartukkormiut illersorlugit uanga sassarpunga, aalisartut nalunngilarput suliffissanik pilersuisut tassaavoq Siumup anersaava, siuarsaaneq nunatta pissarititai tunniussinnaasaat atorlugit aqqutissiuunniarpakka. Taamaammat sulisartukkormiut aalisartut illersuisuanni toqqaagisi, Kirkegaard eqqaamagisiuk, qujanaq. Ja, aluu, Karo Thomsen Fleischerimik ateqarpunga, Folketingimullu qineqqusaarlunga Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu. Qineqqusaarutima pingaarnerpaat tassaapput oqariartaaseq nunarsuarmioqataanerput siunissaqarput. Isumaqarama nunarsuarmioqataanerput pingaarutilerujussuusoq ilisimasanik ulikkaaratta ataasiakkaarluta taannalu aamma nunarsuarmiunut tunniussinnaagipput erseqqissumik takutikkusullugu. Ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornera pissutsillu allanngoriartornerit pissutigalugit attaveqarfigineqartuartarpugut kalaallit immaqa tamangajatta ataasiakkaarluta paasissutissanik perusuttunik. Taamaattumik aamma suliffeeqqat annikittut mikisuut sullinniarpakka takornarialerisut nerisassanik tunngasunik nutaaliorusutut taavalu allatigullu aamma mikisunnik angusaqarusuttut. Juunip 18-ianni qinersilluarisi. Qujanaq. Aluukkut, mit navn det er Aaja Chemnitz Larsen, og jeg stiller op til Folketinget for Inuit Ataqatigiit. Jeg er medlem af Inatsisartut og sidder blandt andet i Udenrigs- og Sikkerhedspolitisk Udvalg, hvor jeg har arbejdet rigtig meget for, at Grønland får en stærk stemme i udenrigs- og sikkerhedspolitiske forhold, hvor sagen omkring Pituffik for eksempel har vist, at vi kunne miste helt op til 100 millioner kroner årligt fra 2016 og fremover. Noget af det, jeg også lægger rigtig meget vægt på, det er, at vi har et retsvæsen, som er opdateret. Vi har nogle love, som er opdateret. Der er rigtig mange love, der er fra 50'erne og fra 60'erne, så vi bliver nødt til at få dem opdateret, så det svarer til det samfund, som vi har i dag. Så vil jeg rigtig gerne være med til at sikre, at den store indsats, som IA har gjort i forhold til inklusion af grønlændere, der flytter til Danmark, at den kommer til at fortsætte. Qujanaq. Inuugujoq, uanga Johan Lund Olsenimik ateqarpunga, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut qinigassanngortippunga. Ilisimaneqartutut ukiut kingulliit marluk Folketingimi suleqataasimavunga aammalu aamma misilittagaqarfigillualerlugu. Folketingimi sulineq imaannaanngitsorujussuuvoq aamma nunarput soqutigisaat nunatsinnilu innuttaasut soqutigisaat illersorlugit sulinermi piareersarluarsimanissaq pisariaqarluinnartuuvoq. Isumaqarpunga suleqataaninni angusaqarluarsimallunga Pituffimmik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut maannakkut suliarineqaleqqippoq aammalu kalaaleqatit Danmarkimi atugaat pitsanngorsaavigineqartuarnissaat aamma sulissutigisarsimagukka tamakkulu suliat aamma ingerlateqqikkusullugit maannakkut sassarpunga. 18. juni qinersiartorluarisi. Aluukkut, Aputsiaq Olsen Johansenimik ateqarpunga, 24-nik ukioqarlunga. Folketingimut qinigassanngortippunga Kalaallit Nunaannut sunniuteqaqataarusullunga. Kalaallit Nunaannut sunniuteqarsinnaasut tamarmik peqataaffigerusuppakka aammalu Kalaallit Nunaata soqutigisai Folketingimi suullikkusullugit. Annerusumik qineqqusaarutigaakka nunanut allanut niuerneq ersarinnerusoq. Aammalu ilinniartut Danmarkimi atugarisaat pitsaasut. Aammalu Kalaallit Nunaat nutaajusoq qallunaat ilisimanerusariaqaraat. Uanga qinerumma Kalaallit Nunaannut sulilluarusuttoq qinissavat. Qujanaq. Asasagut qinersisartut, asasagut Sisimiormiut, kalaaleqatigut tamassi. Oqartoqartarpoq, assoralissamagaleraangatta aatsaat nukittunerulertartugut. Taanna aamma ilumooqqissaarpoq. Inuiaqatigiit kalaallit nukittuut Siumumi uagut pilersikkumallugit siuttuujuarsimavugut. Qanorluunniit illuatungiliuttut, tusagassiorfiit, avissaartuutitsiniaallutik saassutarisartigigaluarpatigut, tamaasa uagut Siumumi nukittorsaatigisarpagut. Uagut qiimasumik, nuannersumik, innuttaasut inuiaqatigiit kalaallit atugarisaatigut pitsanngorsaaniarluta assigiimmillu naligiinnerusumik ineriartortitserujulluta sassarpugut, qinigassanngortitagut taamaattumik inuit nukittuut imaannaanngitsut tamarmik immikkut piginnaasallit tamaasa qinersinnaavasi, pingaarnerpaajuvorli sinniisoq, tatiginartoq, maligassiuisoq aallartitarissallutigu. Siumup tamassi pisariaqartippaasi, Siumumi qinersilluarisi. Qujanaq. Ilisimasatsitut Folketingimut qinersineq sapaatip akunnerata tulliani sisamanngornermi juunip 18-ianni pissaaq. Sisimiunilu qinersineq oqaatigineqarpoq Taseralimmi ingerlanneqassasoq. Taavalu aatsitassarsiornermut tungasunik sapaatip akunnera kingulleq naasoq qaangiuttoq arfininngornermi sapaammilu Taseralimmi isumasioqatigiittoqarpoq. Isumasioqatigiinnermilu tassa peqataapput nunat avannarlermiut aammalu nunat Amerikap avannaatungermiut. Taakkua isumasioqatigiinneranni eqqartorpaat siunissami nunani taakkunani aatsitassarsiortoqartillugu sulisinnaasut nikerartumik suliartortarsinnaanissaat aamma nunatsinneersut ilanngullugit. But I think it raised the school to a whole other level. Nunat Issittoqarfimmiut, nunat avannarlermiut aammalu nunarput peqataasoralugit isumasioqatigiinneq sapaatip akunnerata naanerani arfininngornermi sapaammilu Taseralimmi ingerlanneqarmat nunani nunarsuup avannaatungaani inissisimasuni aatsitassarsiornermi sulisoqarnikkut nikerarsinnaaneq isumasioqatigiissutigineqarpoq. Aatsitassarsiorfinnik ingerlataqareersut misilittagaat ilisimasaallu isumasioqatigiinnerni tunngaviginiarlugit peqataasut arlaqartut arfininngornermi saqqummiisaqattaartinneqarput, paasissutisseeqatigiinnerillu sapaammi ingerlanneqarput, taamaalillutik peqataasut akunnerminni suliatit pillugit paasisassarsioqatigiillutik. Isumasioqatigiinnerup qiterivaa nunarsuup avannaanut qanittumi nunanut inissisimasuni aatsitassarsiorfinni sulisoqarnikkut nikerarsinnaassuseq. Tassa imaappoq aatsitassarsiorfimmi sulisinnaasut nunamut sumulluunniit suliartortinneqartarsinnaanerat eqaallisarniarneqarpoq. Assersuutigalugu nunatsinneersut nunanut avannarlernut imaluunniit nunanut Amerikap avannaaniittunut suliartorsinnaanerat aamma periarfissanngortinniarneqarpoq. Det vil sige, at vi skal arbejde hen imod at gøre det mere muligt for arbejdsstyrken, der er inden for det arktiske område, at bevæge sig hele vejen omkring den arktiske cirkel, så det bliver nemmere for vores uddannede her fra Råstofskolen at søge arbejde i Nunavut, Canada, Alaska, Sverige, Norge, Finland, hele vejen rundt. Hvis vi ikke prøver at arbejde mod en mere sammenlignelig standard, når vi snakker uddannelsesområdet, så vil det højst sandsynligt betyde, at mange af arbejdspladserne bliver besat med folk, der kommer sydfra, altså uden for det arktiske område. Så vi kan virkelig gøre noget for at gøre noget for vores egne borgere inden for det arktiske område. Taamaalilluta maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi ilinniartuutigut ajornannginnerusumik assersuutigalugu Nunavumut, Canadamut, Alaskamut, Norgemut, Sverigemut imaluunniit Finlandimulluunniit suliartortinneqarsinnaanngorniassammata. Aatsitassarsiornermi ilinniartitaaneq eqqartortillugu nikerarsinnaaneq nalinginnaasunngortinngikkutsigu taava ilimanaateqarluarsinnaavoq suliffissat kujasinnerusunik najugalinniit tigooqqarneqartut, tassa imaappoq nunat Issittoqarfiit avataatungaaninngaanneersunit. Taamaammat uagut iliuuseqakutsoorsinnaavugut Issittumi najugaqartut sulisorineqarnissaannut. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit ikittunnguaannaat ukiuni makkunani ingerlanneqarsimapput, apeqqutigaarpullu nunatsinneersut nunanut allanut suliartortarnissaminnut piareersimanersut. Vi synes, den grønlandske arbejdskraft, som er uddannet her på Råstofskolen, er rimelig godt rustet til at søge ud inden for andre dele af det arktiske område. Altså, vi uddanner efter en skandinavisk standard, så vores elever, der kommer herfra, kan uden problemer søge arbejde i Norge og Sverige, fordi at vi lever op til den samme standard, som man har der, ikke? Isumaqarpugut maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi kalaallit ilinniagaqarsimasut nunani Issittoqarfiusuni allani sulisorineqarnissaminnut periarfissaqarluartut, Skandinaviamiummi ilinniartitsinermut tunngaviat aallaavigalugu ilinniartitsisarpugut. Taamaammat ilinniartuutigut ajornartorsiutitaqanngitsumik Norgemut Sverigemulluunniit suliffissarsiorsinnaapput, pissutigalugu taakkunani piumasaqaatit assigalugit maani ingerlatsigatta. Very hard for people to adapt to be within the Arctic Circle. Isumasioqatigiinnerup saniatigut aamma pikkorissaasarnermut tunngasunik eqqartuisoqarpoq. Vi har tænkt os at foreslå et instruktørkursus for alle landene, så de kommer her på Råstofskolen og ligesom bliver sat ind i, hvad det er for en standard, vi underviser efter her på Grønland, og så må ringene jo så brede sig inden for det arktiske område. Så der skal selvfølgelig arbejdes meget med det her, men jeg tror, det er første gang, at vi prøver at lave noget, som kunne komme alle befolkninger til gode inden for det arktiske område. Siunnersuutiginiarparput nunanut tamanut issittuneersunut ilitsersuisartussanik pikkorissartitsisarnissat neqeroorutigineqartalissasut. Taamaalillunilu maani ilinniartitseriaatsit atorneqartut nunani tamakkunani ingerlanneqarsinnaalersillugit. Tamannali suliassangaatsiaavoq, isumaqarpungali siullermeerluta suliniuteqartugut nunanut issittoqarfiusunut tamanut iluaqutaasussamik. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut suliniutit aallarnisarneqartalermatali aatsitassarsiorfinni sulisussanik pikkorissaasarnerit ilinniartitsinerillu ingerlanneqartalerput, aatsitassarsiornermilu suliaqarusuttut soqutiginnittut amerlasimaqaat. Vi startede jo i 2008 med de første uddannelser. Så vi har jo kørt en stor indsats inden for omskoling af voksne grønlændere, der gerne ville ind i det nye erhverv. Hvor de så starter med 6 ugers engelskkursus, før at de kommer på det grundlæggende kursus Common Core her på Råstofskolen. Det er så 10 ugers kursus. Der har vi for nærværende uddannet 400 personer på Grønland, som har de grundlæggende kvalifikationer klar til mineindustrien. Så startede vi i 2012 to erhvervsuddannelser, hvor den ene er meget målrettet mineområdet. Det er så en 4-årig erhvervsuddannelse, det vil sige, de første minesvende bliver så udlært i 2016. Så vi har sådan på årsbasis omkring 200 elever og kursister igennem Råstofskolen. Og det synes vi, det er faktisk ret imponerende i forhold til skolens størrelse og kapacitet. Så. Ilinniartitsinerit siulliit 2008-mi aallartippagut, taamaammat inuussutissarsiummik tamatumunnga nutaamut kalaallit inersimasut ilinniarteqqinneqarnissaannut annertuumik suliniuteqarsimavugut, pikkorissartitsinernullu tunngaviusunut Common Core-mik taaguuteqartumut ingerlaqqittoqartinnagu aallarniutigisimavarput sapaatip akunnerini arfinilinni tuluttut oqaatsinik pikkorissartitsisarneq, pikkorissartitsisarnerlu katillugit sapaatip akunnerini qulini sivisussuseqartarpoq. Aatsitassarsiorfinni sulilernissamut tunngaviusumi ilinniakkamik aqqusaarinnissimasut kalaallit 400 missaanniipput. 2012 inuussutissarsiornissamut ilinniagassat nutaat marluk aallartippagut, taakkulu aappaa aatsitassarsiorfimmut sammisorujussuuvoq. Taanna ukiuni sisamani sivisussuseqarpoq, tassalu aatsitassarsiorfimmi sulinissamut ilinniarsimasut siulliit 2016-imi ilinniakkaminnik naammassinnissapput. Taamaammat ukiut ilivitsut eqqarsaatigigaanni ilinniartut katillugit 200 missaat aatsitassalerinermi ilinniarfimmiittarput. Isumaqarpugullu ilinniarfiup angissusia pisinnaasaalu eqqarsaatigalugu ajunngilluinnartuusoq. Vi har ikke problemer med at skaffe kursister og elever. Det har vi altså ikke. Så folk må være glade for at komme på Råstofskolen. Ilinniartussanik pikkorissartussanilluunniit pissarsiniartarnerput ajornartorsiutiginngilluinnarparput, inuillu aatsitassalerinermi ilinniarfimmiinneq nuannarivaat, Hans Henriksen oqarpoq. Saqqummiunneqartut misilittakkat assigiinngitsut tamakku tusarnaareerlugit ilissinnut qanoq politikerinut tunniussaqarpat? Tassa annertuumik tunniussaqarput, oqartoqarsinnaavoq aatsitassarsiorneq siunissami iluatsissappat, taava ilinniartitaaneq annertuumik pisariaqarpoq, aamma aallartereerpugut aammalu taanna ineriartortillugu. Kommuni aamma peqataasariaqarnerat uani paasinartorujussuuvoq, taamaattumik qitiusuminngaanniit suut tamarmik ingerlanneqaratik, kikkut tamarmik peqataanissaat uani pingaaruteqarpoq. Aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nunani avannarlerni uani taanna sammineqarmat, suleqatigiinnissaq, avatangiisit eqqarsaatigalugit, sulisinnaasunngorsaannik eqqarsaatigalugit aammalu ilinniartitaaneq piumasaqaatillu aatsitassarsiorfinnut. Taamaattumik assorsuaq pissanganarpoq uatsinnut ataatsimiisiliaminngaanniit peqataalluni. Paasissutissat aatsaat peqataaffiginngikkaluarlugit taamatut seminarimi aaqqissuussinerit. Nunaninngaanniit allanik misilittagaasut nunatsinni siunissami aatsitassarsiorsinnaanermi suut pitsaasut, pitsaanngeqqutaasinnaasullu paasissutissiissutigineqartartut soqutiginartorujussuupput aamma politikeritut tamakkua aalajangersaanissamik soorlu assersuutigalugu maani aatsitassaqarnermi ilinniarfimmi suut isumannaallisaanermut aamma tunngassuteqartut soorlu aatsaat saqqummiunneqartut. Norgemi misilittagaasut aallaavigalugit paasissutissat pitsaasorujussuit pissarsiarivagut. Tassa ilinniartitaanikkut nukittorsarneq taanna assorsuaq siuarsimavoq aamma nunatsinni maani aatsitassarsiornermut ilinniartut nunanut allanut aamma suliartorsinnaassapput naammassigunik. Kisianni una paasivara ilinniarfissaat, praktikkerfissaat taanna ajornartorsiutaasoq, taamaattumillu suliffeqarfiit nunatsinni aamma aatsitassarsiornermi ingerlatsiniartut piumasaqarfigineqassapput ilinniartunik tigusissasut aammalu ineriartortitseqataassasut. Tassani inuiaqatigiinni piumasaqaatigut aalajangersimasuusariaqarput aammalu tassani kommunit naatsorsuutigaagut. Aatsitassarsiornerit aallartinneqarsinnaasut nunatsinni amerlasoorujussuupput, amerlasiartuinnarput, taamaattumik aalajangiinissami aammalu malinnaanissaq, malinnaajuarnissaq inatsisiliortutut isumannaatsumillu isumaqarpunga aqqutissiuussinissamik taamatut seminari malinnaaffigisagut ajunngivissumik uagutsinnut malinnaatitsisoqartoq. Aatsitassarsiorneq pillugu innuttaasut alapernaanerat taanna malunnarpoq, taannalu isumaqarpunga atorluarneqartariaqartoq. Suliarinneriaatsini inatsisitigut sinaakkutisinnaammata, kisianni politikkikkut oqartussaaffiup tigunerani maannamut piffissaq annikimmat pisariaqartipparput oqallisiginissaa aammalu piumasaqaatitta nalilersortuaannarnissaa. Jonas, tassa illit maani råstofskolemi atuartuuvutit. Ukioqassassaa atuarpit? Ukioq siulleq tassa maanna ingerlappara. Soormitaava una ilinniarfik taanna pilerigisimagit? Uanngaanniit aallartippoq, nalunami kuultisoorfimmi sulinikuugama. Taava soqutigilersimavara maani ilinniagaqalernissaq. Tassa aatsitassalerineq illit soqutigilluinnarpit? Ja, tassa nuannaaqaaq. Tassa nunatsinni massakkut aatsitassarsiorneq taanna annertuumik sammineqartorujussuuvoq. Siunissami nunarput tassunga inuussutissarsiornerup tungaatigut qanoq takorloorpiuk, qanoq isumaqarpit? Neriunnaqaaq siunissami aatsitassarsiorfiit piaartumik ammakaannissaat. Tassami asuliinersuit ilinniagaqarnianngikkutta pisariaqarluinnarami pikkorissarfissat ilinniagaq naammassissagutsigu. Nunani allaninngaanniit suliartoqqusaariasaassagaluaruit qanoq piareersimatigaat? Tassa tuluttut pisariaqarluinnarpoq oqalussinnaaneq. Tassuunartaatut aporfeqalaarpoq nunarsuaq tamaat suliartoqqusaassagaluaruma. Kisianni taanna eqqaassanngikkaanni piareersimakutsoorputit. Tassa sulisinnaavunga, assut. Pisinnaasara tamaasa sulisinnaavunga, pisinnaaqaanga aamma. Atuaqatigiillusi taanna nunanut allanut suliartoqqusaassagussi piareersimanerlusi taanna aamma eqqartortarpisiuk? Massakkut teori ingerlannerugatsigu atuarsorneq. Taava ukiup aappassaani ilimanarpoq tamakku eqqartornerunissaat. Kisianni eqqartuillattaartarpugut ilutsinni atuaqatigiit, suna pileriginerlugu nuna imaluunniit qanoq neriuuteqarnerluta eqqartuinnartarpugut. Suusarpa taava eqqartortakkasi soorlu? Soorlu makku aatsitassarsiorfinni immikkoortugamik marluk ukua maskinføreri taavalu minissivimmi qaarsuup iluani sulisinnaaneq. Taakku immikkukanneq uku maskinførerimi atuartut entreprenørinik praktikkersinnaagamik. Taava ukua minissivimmi atuartut qaarsuup iluani imaluunniit aatsitassarsiorfinni praktikkersinnaagamik. Taava minissivimmi ilinniartut taavalu maskinførerimi ilinniartut immikkulaaq eqqartuisarput tassa qanoq pilersaaruteqarnerlutik. Tassa eqqartuilaartarpusi. Suummi nunat pilerigineqarnerit taakku aamma paasisarpisigit? Tassa ukua Norge taavalu Canada immaqa avannarpasinnerit nunat eqqartornerusarpaat. Tassa aamma pilerigisappit ilaa taakku aat? Tassa Norge pilerinartikkaluarpara uanga. Jonas, qujanaq apersulaarsinnaagakkit, atuarninilu aamma ingerlalluarina. Qujanaq ilillu. Sapaatip akunnerata naanerani isumasioqatigiinneq ingerlanneqarmat katillugit inuit 100 missaanniittut peqataasimapput. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, oqaatigeqqiinnassavaralu Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsisarnera tassa unnuk manna aasap tungaanut kingulliugallarmat, ukiassarulu aallarteqqikkumaaratta. Tamanna qaqugu aallarteqqinneq pissanersoq kingusinnerusukkut Sisimiut TV-ata infokanaliatigut nalunaarutigiumaarparput. Unnussiorluarniarisi aammalu aasarsiorluarniarisi.